Chronicle Khangthubu nihna, bung 1. Kumpipa Solomon in pilna a ngen. Huan David tapa Solomon a gam sungah hatsak in a om a, Toupa a Pathian a kiangah a om a, nakpi mahmah in a thupisak hi. Solomon in Israel tengteng sepaih 1000 heutu, 100 heutu, vaihawmmi, Israel gam tengtenga milian, inkuan a makai pen tengteng a houpih hi. Huchiin Solomon leh kikhawm tengteng Gibeon a mun sangah a hoh ua, huaiah Toupa sikha Mosi in gamdai a a bawl Pathian biakna buk a om hi. Pathian bawm bel David in ana bawl khitsa mun Kiriath Jearim akipan David in a la tou khin a, Jerusalem ah a koihna ding puanin a zak khitsa him ahi. Huan Hur tapa, Uri tapa, Bezalel bawl dal maitam Toupa biakna buk chin ah a om behlap a, Solomon leh mipite'n a va zuan uhi. Huan kihoupihna biakbuk chin a dal maitam omna Toupa maah Solomon a hoh tou a, halmang thillat 1000 a lan hi. Huai zanin Solomon kiangah Pathian a kilak a, a kiangah, "Bang ahia ka hon piak ding hon ngen in," a chi hi. Huchiin Solomon in Pathian kiangah, "Ka pa David kiangah hehpihna thupitak na langsak a, a sikin kumpipa in na hon bawl a, aw Toupa Pathian, ka pa David kianga na thuchiam hih tangtungin nang lei a leivui zah mipite kumpipa in na hon bawl ta hi. Huchiin hiai mipite maa lut leh pawt a ka om theihna dingin pilna leh theihna hon pia in. Na mi hiai zahzah vai kuan ahia hawmsak thei ding ahi," a chi hi. Huchiin Pathian in Solomon kiangah, "Hichibang lungsim na put, sum leh pai hauhsaknate, pahtawinate, nang hon mudahte hinnate ngen lou a, damsawtnate leng ngen lou a, a tung ua kumpipa a ka hon bawl a, na mite vai na hawmsak theihna dinga pilna leh theihnate na hon nget zawk ziakin pilna leh theihna piak na hita hi. Huchiin na maa kumpipate'n ana neih ngeilouh uh, nang nunga leng a neih hetlouh ding uh sum leh paite, hauhsaknate, pahtawinate ka hon pe lai ding," a chi hi. Kumpipa Solomon thilhihtheihna leh hauhsakna. Huchiin Solomon mun sang chin a kihoupihna biakbuk omna Gibeon a zin Jerusalem ah a pai a, Israel tungah vai a hawm ta hi. Huan Solomon in kangtalaite leh sakol tungtuang mite a kaikhawm a, kangtalai 1400 leh sakol tungtuang mi 12000 a nei a, huaite kangtalai koihna khuate leh Jerusalem a kumpipa omnate ah a koih hi. Huchiin kumpipan Jerusalem ah suangtum bangmaiin dangkaeng leh dangkasikte a koih a, sidar singte leng phaizangah theipi sing banga tamin a koih lai hi. Solomon neih sakolte Aigupta gam akipan lakkhiak ahi a, kumpipa sumsinmite'n huaite a honhonin a la a khak zel ua, a hon a lei zel ahi. Aiguptate gama kangtalaite bel dangkasik sekel 600 zelin a leikhiaksak zel ua, sakolte dangkasik sekel 150 zelin. Huchi mah bangin Hitte kumpipa tengteng leh Syria kumpipate kiangah leng a zuak sawn zel uhi.